Kitutu chache North Japhet Nyakundi nigabaga kwiraniria mono guciase mwaziri w'ekisemi asemerimo agendete gukora boigo niga kibna nigo aborokia babire bakomentwa anekorwa asorongorwa Gusii abamenyi be enseme yo babire bakoenyorera amabaga ao ntwanya kolika balimu abange natwalike ngakiye. You have managed to employ over 56,000 teachers in less than 1 year. Turochene gacengi akorire inse yo mwako yomo otemire olikira abalimu 56,000. Igendo byakabere waziri tutayete ko wakirambya mono. Nesengencho ekwaro chembya abana baito bali bagoswachi university bali barechi college mpaka bono bali bagoswa KMTC okarorambya orete scholarship nendo mende chibesa abana baito bakanyorere ko help ko bilioni 15 mpaka bilioni 30 injenongo ikaranse committee area budget